Siôn corn ydw i, a dyma dwi'n ei wisgo heddiw. Ho, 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 ho. Sy'n angen i fi gyflwyno'n hun. Da chi'n gwybod, mae Siôn corn ydw i. Da chi'n gweld y dillad coch a'r ffwr gwyn. Mae rhaid i fi gael dillad cynnes, achos dwi yn byw ym Mhegwn y Gogledd, a mae hi'n oer iawn yno. Dwi'n byw hefo haid o gorachod bach, ac 8 o geirw i fynd â fi o gwmpas adeg Nadolig. Mae gen i drowsus coch i matsio'r clogyn coch, a dwi'n gwisgo sgidiau du, os ma di'n tueddol o fynd efo bob dim. A'r het hardd yma. Dyma'r het fyddai'n ei wisgo trwy'r dydd i gadw mhen i'n gynas. A dyma'r het fyddai'n ei wisgo i fynd i'r gwely yn y nos. Weithiau, dim ond yr het fyddai'n ei wisgo yn y gwely. Ho, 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 ho. Mi gefes i ngalw yn Siôn Corn am y tro cynta rhyw ganrif yn ôl gan ddyn o'r enw J. Glyn Davies. Ar ei sgwennu caneuon i blant fel Flat Hugh Pew. A dyma fo'n ynghalw fi yn Siôn Corn. Ho, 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 ho! Siôn Corn, Siôn Corn. Ter dyma, ter di lawr. Ho, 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 ho! Ho, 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 ho! Mi fyddai hefo chi noswyl Nadolig, a peidiwch anghofio'r gwydriad o sherry a mince pie. Siôn Corn ydw i, a dyma dwi'n ei wisgo heddiw. A deud y gwir, dyma fyddai'n ei wisgo rhan fwyaf o'r amser.